Hello guys, welcome back to with me, Gamer Gasi. Dan saya akan membuat seperti ini ya guys. Ini seperti ini. Dan mulai saja videonya. Dan sebelum kita mulai videonya, jangan lupa subscribe dan like. Dan ini bahan-bahannya. Pertama, yellow concrete dan slime block of redstone dan sticky piston. Dan kita akan membuatnya di sini. Pertama-tama kalian menghancurkan 2 blok dan begini. Kemudian selanjutnya di sini akan ini yang kasih yellow concrete dan tinggal kasih ini ya. Dan begini caranya bikin. Dan begitu caranya bikinnya guys. Saya akan mengulanginya lagi. 3, kasih sticky piston, kasih slime block 2, kasih increase, kasih block of redstone. Dan sekian dari saya guys. Jangan lupa subscribe dan like. Dan jangan lupa juga komen. Dan ya bye.